Romans chapter number 1, verses number 17. Romans chapter number 1, verses number 17. I look at this verse in my meditation and I said to myself, in Passion Translation yenza i-statement ezi-strong. I think your translation says from your normal Bible reading. Amen. Siyambingelela Bishop Ngqumbuza together with ubaba uNxumalo abangena phakathi lethu. Your NIV, your King James translation, your Good News will say, "For in it is revealed God's righteousness from faith to faith. And it is written, but the righteous one shall live by faith." Yes, let me take it from the NIV translation. 84, in the gospel, the righteousness of God is revealed. The righteousness that is by faith, from first to last, just as it is written, the righteous one will live by faith. Amen. Amen. And then the New Living Translation, it is the good news, tells us how God makes us right in His sight. This is accomplished from starting to finish by faith. As the scripture says, it is through faith that the righteous person has life. And I'm just looking these things so that when I start from this different translation, at least all of us are in the same picture of the emphasis recorded. The just shall live by faith. Here's another translation. It God's approval is revealed in the good news. This approval begins and ends with faith, as the scripture says. The person who has God's approval will live by faith. It's just a terminology. God's approval is righteousness. The person who is just shall live by faith. And then the Good News translation says, for the gospel reveals how God puts people right with Himself. It is through faith from beginning to end. As the scripture says, the person who puts right with God through faith shall live. Amen. Amen. I'm just working on out that so that bese sibuyela kule Passion Translation that I wanted to read, but I wanted to give you a picture that olungileyo uzophila ngokukholwa. I note the details of the Passion Translation, and I want you to listen very carefully. Ithi yona, Salim, please give me water. Ithi Passion Translation. This gospel unveils a continual revelation of God's righteousness. Leli vangeli lambula ukulunga kaNkulunkulu okuqhubekayo. There is a continuous revelation of God's righteousness. Nokulunga kaNkulunkulu kuyakwambuka continuously. Besithi a perfect righteousness given us when we believe. Ukulunga esinikezelwe kona mhla sikholwa. Should when we believe, we were then given righteousness. We have given through faith, we've been given God's approval. You have been made to be in right standing with God because of faith. Thank you. And then it says, and it moves us from receiving life through faith to the power of living by faith. That's a statement I wanted. It is not faith that gives us only life, it also empowers us to live by faith. Amen. Amen, bazalwane. Amen. Kusho ukuthi you live by faith through faith. So it's not something else that enables you to live the life of faith. Note, it moves us from receiving life through faith. So we have received life through faith. Bese kuthiwa it moves us to the power of living by faith. There's lesambulo nalelizwi nalokukholwa makes us to live by faith. Bese kuthiwa this is what the scripture means when it says we are right with God through living, through life-giving faith. We are right with God through life-giving faith. The emphasis here, Passion Translation, it is the proof of faith will be life to you. Amen. Amen. Yabona? Ayithi uzothi sowukholiwe. Ithi your faith will be proven by the life you are living. Ngoba lokukholwa kuzokwenza ukuthi uphile lempilo yokukholwa. So that is why we have these sessions where we look to the subject of faith, because the intention is that how do you make your faith works? Because your faith must work. Noma usekhaya, noma usemsebenzini, noma ulaphi, your faith must give your results. Nikhona, bazalwane bami? Amen. Noma wenzani, ukukholwa kufanele kunesimphumela. I have this statement that which you know that says where scriptures are not known, faith is misplaced. Amen. If you have to live the life of faith, then scriptures are the very reason for a life of faith. Kusho ukuthi uma imibhalo ungayazi, ukholo lwakho luzohlala noma ilaphi until you know scriptures. Because the moment you know what is written, it nullifies every other myth. Yonke into eyihlathi. I think in the book of Acts, the record says, is it Acts or John? The record says, uKristu usivule izingqondo ngezwi lakhe. Ngamanye amazwi, uma izwi lingafiki, ingqondo emnyama until the word comes and bring light to the mind. Ikhona, bazalwane bami? We are working this thing so that wenze isiqiniseko sokuthi ukholo la olubeka khona ila izwi lenkosi lisho khona, so that nemphumela ozoyithola izophuma ezwini olukholiwe. And one thing good about the word, the word gives sustainable results. Hayi, imiphumela yezwi ayivuselelwa, it's a permanent state. Isingashime ehhotela ngoba lento ethi iphuma, ngiyazi ukuthi mhlawumbe ithi asiphume sibaleka. Cisha mina-ke ngeke ngibaleke, kwaqhuma igesi omunye umuzi, baphuma bonke, bangishiya ngasala, ngathi ngizoke ngibona izokushisa yini. I told you all some time ago, a friend of mine, uMveli Mkhize Bishop, sihlezi kurawundi sizoshumayela ivangeli. Siko tshela abantu bale khathi kunento ephazamisa iprophet la, isathi iyakhuluma nayo, ithi phu abazoyicisha. Please say, assist us, fake umsindo lapho khona kuzodudukana. So ke manje sihlezi ku na bishop, sihlezi kurawundi la kukhona igesi le baswayo, bese iba nento ethize, phuma umlilo, kubekwa kuyona ibhodo nayo ukuthi siphuze itiye njengoba sishumayela ivangeli. Sihlezi kurawundi, uthe ngingazelele, hayi bo, noma ngabe kuthiwa angiboni kahle, kodwa umlilo awusaphumi la ufuna uphuma khona, so uphuma eceleni, kodwa uyanda, uphuma ukushisa ibhodi. Mina ibhodi seliqala ukubhozeka, ngithi mina hayi, angazi noma. It Ndidikile yini kodwa ngathi khonto engekho right. Abantu bebethi jeb, hayi, bajonge bonke, baphume ngomnyaka. Kumele ngihlale ngithi ngizoya ngimuntu uba omkhulu mina negesi aphuma ikhulu ukuthi nencane inkosi. Glory to Jesus. La ikhona ingibhekile. Inkulumo engikhulumayo iyayazi. Mhlambe into esingaphambana kuyona ile ukuthi sengithele inciko yenkosi ngoba mhlawumbe akufuni ngiveze ukuthi naye wabaleka, kodwa sengivezile, angeke kusajika. Wasala ngedwa kulawo. Ukuthi uNkulunkulu waphuma ama-worship, waphuma ama-intercessor, amabishop, inkazana ngale sengijwayela mnaki nje ziyowashe sabona. Praise the Lord. But again, let's leave the job. Eventually ngabona ukuthi ayisekho into engizoyenza, izocishwa yimina ngoba sebebaleke bonke. Ngayicisha-ke kanjalo. Hhayi, babuya bekhefuzele, bafika ngikhule inedliwa manje ashwanga, bafica ngiyasha bani, bathi asha, ngathi ya, iqhubeke nempilo. Praise the Lord. So I'm saying that so batshelile ukuthi khona leli bhuku bayayazi obe besicufile befuna ukubona siyamagwala. Aha, ngeke sibale i-God prophets. So I'm saying your life, the proof of your life is the faith you have. So manje ufake kumataniswe impilo yakho nokholo lwakho with every result that you have, ngoba awukwazi ukukholwa kakhulu ube nemphumela emncane, awukwazi ukukholwa kancane ube nemphumela emkhulu. Kusho ukuthi uza ukuthi ufuna imiphumela engakanani bese wandisa ukholo lwakho. Ngicela nithi amen. Amen. Angiphinda, I'm saying in life kuzokuthi ufuna imiphumela engakanani bese wandisa ukholo lwakho, because imbhalo uzoyithola nakuyena uJesu. UJesu will come and say to you, "As according to your faith may it be unto you." Kusho namanje ukuthi uJesu sizokunikeza ngokwe level of your faith. Ukuthi uthandazile, siya umthandazo asuphendule ngamazwi akho, suwuphendula ngokholo lwakho. Amen. Because isikalo sempendulo sisokholweni lakho. So that is why we have this session, so that we help ourselves to understand ukuthi how do we attain that level where our faith has grown. And as part of my thinking and the thoughts that I want to bring, I've extracted them from le booklet ebhalwe lo baba lo wakaMsimanga. There are about five scriptural quotations that I would make, then I'll be out of your way. I-statement sokuqala sithi scriptures are written word of God more than anything. Kusho nje you must have a conviction that uma uvula iBhayibheli uvula izwi likaNkulunkulu, kuzosheshe kulunge. Of course, uma ulivula there are historical fact, uma ulivula khona ama-poem, uma ulivula khona proverbs and so forth and so forth, but you must have it into your mind, this is the word of the Lord. That's how your faith is built, because ukholo sees beyond what the natural sees. Amen. So when you have that attitude toward the scriptures, when we are building that attitude toward the scriptures, I'm going to show you those five verses of why then it's important to see the Bible that way. Second Timothy chapter number 3, verses number 16. I'm going to read for you. All scriptures are given by the inspiration of God, profitable for doctrine, for reproof, for correction, and for instruction in the righteousness. Uyabo? Yonke imibhalo iphefumulelwe, ikulungele ukufundisa, ukuqondisa, ukululeka ekulungeni kukaNkulunkulu, I believe. Sho njalo ngesizulu. So the first point that you must establish, as I say, you must look to the scriptures as God's inspiration. Don't look to the Bible as just a document ebhaliwe ukuthi kwazana uJesu then kuphele kanjani. You must look to it as the word of the Lord. Because it carries God inspiration. I'm gonna prove to you. The Bible is the only book that when you read, manje walifunda iBhayibheli, noma ngabe uyasonta noma usonto, uma walifunda khona into kuwena elangazelayo ongathi ungazifuna ukuthi ngilaphi inkolo zaba. There's a mystery eseBhayibhelini ukuthi awulifunda uqhubeke ufane, awulifunda uqhubeke ucabange ngokufana. Yabona, uma walifunda nje iBhayibheli khona into nje kona uzwayo ukuthi hayi man, ungathi ungaphinde uyofunda kabusha, bengifunde kahle, because there is the breath of God in the scriptures. So I'm saying to you, when you look to the scriptures, that is, you must have in the mind leli Bible ukuphefumulela kaNkulunkulu. And then Second Peter 1:21 says, Second Peter chapter number 1 verse 21 says, "For no scripture came not by the will of man at any time, but men of God speak, inspired, moved, carried along by the Holy Ghost." Kuthiwa mawuze eBhayibhelini, again you must tell yourself ukuthi akusikubhala komuntu lokho. Umuntu ebhaliswa umoya, umuntu ekhulunyiswa umoya. Nikhona, bazalwane bami? So this will silence any other argument about scriptures, because you look into them, you're saying to yourself, "Hey, umoya wathi ababhali bathi." Cela nithi amen. So when you come to the scriptures, uthi yona, hey, umoya wathi ababhali bathi. And the proof that this is God inspiration, the proof that this is not the will of man, I have never seen a book that is never outdated like scriptures. Bazalwane bami, ngenhlanhla kule minyaka esenginayo ngakhulela esontweni impilo yami yonke. In my whole life, scriptures is always new. Whether I'm reading it or I hear somebody reads it or I hear somebody preach about it, it's always new. It's ever relevant. Uma kuthiwa khona into engaphelelwa isikhathi, umbhalo. Nikhona, bazalwane bami? So I'm saying this is when you realize ukuthi there is God inspiration here. All right? Let's move to another verse. John 5. Is it John 5? Oh, yes. John 5, verses number 46 and verses number 47. "If you believe Moses, you would have believed me, for he wrote about me. But since you do not believe him, you don't believe what is written, how can you believe what I say?" UJesu kwabanye, uJesu ukhuluma nabanye, uthi yazi ukuthini? Ngibhizi ngiyanishumayeza, ningihlahlela amehlo, nithi uyayema. Uthi hayi, indaba ena isuke ekuthaneni nididwa inkulumo yami. Isuke ekuthaneni you failed to believe what is written. Amen. Angithi yabo? Kusho ngamanye amazwi, the key for you to believe the declared word is dependent on you believing the written word. Ngicela nithi amen, bazalwane. Amazwi izwi elilotshiwe will assist you to believe the declared word. Because malimenyezelwa kuwe lingqinelwa ilelo lazi elilotshiweyo. Amen. Ngamazwi, every believer has a responsibility to study the scriptures so that you know what is written. And then upon that which is written, you are able to receive that which is declared upon your life. Mawubona kunzima ukuyikholwa le ememezela kuwo ukuthi awuyazi elotshiwe. Oh. Amen. Ngicela nithi amen. Amen. I think I told you the other day that akekho umuntu ozithi masikhuluma isiNgisi angasizwa bese sithi uyisidomu. Idomu zikhona, kodwa ngeke ube isidomu ukuthi isiNgisi awusizwanga. Amen. Ngoba isiNgisi uma ungasizwa akusho ukuthi awunazo izindlebe, kusho ukuthi awunazo, ngoba siziwa izindlebe, siziwe esini. You must have English to hear English. Ngiqale phansi. I'm saying uma nje umuntu angakhuluma Afrikaans njengami nje. Sidalwa sami ngathi uma ngifika sidalwa nginganquma ngathi le nto ye-Afrikaans isihogo ngenze ngayigoloza ngisafunda standard one. Futhi kuyayiwe ezulwini elinye icala engiyofike ngiyiqule uma ngifika ezulwini i-Afrikaans yakwenzani ukuthi angazi nami babili yangidinga le nto eklasini. Ngamtshela uthisha ngathi angiyifuni. So from there waze ngawuqeda esikoleni into nje emeyathi khani bathi ngashaya impama nothisha bathi he he bathi yeah ekhona. So manje umuntu bekwaphatha igama le-Afrikaans ngiyambuka nje because this is what is happening. I hear the noise, but I cannot interpret it because I do not have the vocab yakhona ngami. Amen. Ngamanye amazwi, what happens is that when somebody comes to you and say umfana is igama lesiZulu, uboy igama lesingisi, make wayizwa lonto isala kuwena so that mose uhlangana nomunye ethi boy, uzwa le gama elasala kuwena lithi boy. Amen. Yebo, so when you read scriptures, it give you a form of hearing. Yes, Lord. I'm saying when you are reading scriptures, scriptures gives you a form of hearing. Nendlela osuzwa ngayo. Uzwa ngendlela eworded. In my content njalo. Because we have been given a biblical hearing. So njalo uma ufunda imibhalo, ukufunda imibhalo, ufunda imibhalo, kuthi makufika umuntu ekukhuluma, awusezwa ngezindlebe zakho kuphela. So uzwa nangezindlebe zezwe eligcwele kakhulu. So I'm saying uJesu uthi kubona ngibhizi ngiyakhuluma nani niyawumuzela. It's because you do not believe what is written. So every believer must know what is written in order to believe what has been declared. So into engiyimemezela phezu kwakho, i-manifestation yayo nokholo lwakho kuyona luncithane uyayazi nelotshiweyo. Cela nithi amen. Amen. Now I'm gonna show you John chapter number 20, verses number 31 from the NIV translation. I want to show you that. And I want you to listen to the statement, simple statement. "But these things are written that you might believe that Jesus is the Messiah, the Son of God, and that by believing you might have life in his name." Uthi lo babhalela uJohn, uthi aziningi kabi izinto ezenziwa uJesu. Uthi but it was important ukuthi njengoba ziningi singahlali sithi ziningi, asizibhale phansi. Asizibhale ngoba sithi senza umlando. Sizibhale ukuthi when you come and read, you will believe. Amen. Hey. So the expectation is that whosoever reads the Bible ubuya nokholo. Amen. These things were written so that you will believe. Because, so you must then question yourself if we are fooled but you are not believing. Kanti ufundani? But these things are written that you must believe. So out of the scriptures buya nokholo. Ngicela nithi amen, bazalwane bami. I'm saying out of the scriptures buya nokholo because these things were written that you might believe. My Nkosi. I'm just picking up certain things that lo brother uProphet Msimanga asibhalele zona kule nto yakhe yokholo. Now note down, these are just two things, then I'll be out of your way. I want you as a believer, especially njengekholwa kaMsimanga, I want you to note here. Ungayivumeli into that takes the place of the scriptures into your life. Scriptures are as important as your life in this journey. All right? Not, bazalwane, even uNkulunkulu attaches value to scriptures. I want to make an example. Moses is dead. Kusho uNkulunkulu tshela Joshua, "Moses, my servant, is dead." Bakhuluma umlomo nomlomo. "Moses, my servant, is dead." Bese, "Therefore, you, Joshua, you're going to take over, lead these people to the promised land that I have promised them, to the land that I have promised them." Then he says, "I shall be with you." Then he says, "As I was with Moses, wherever ubeka unyawo nginawe, qina ume isibindi indlela yonke." Verses number 8, Joshua 1, it says, "This book," usho uNkulunkulu uthi, "this book of the law need not depart from your mouth. Thou shalt meditate on it day and night and be careful to do as according to that which is written." UNkulunkulu sending men to scriptures. Are you hearing that? UNkulunkulu endorsing scriptures ukuthi, Joshua, noma sikhuluma nawe, kodwa you must have a point of reference, and the point of reference is the scriptures, the scrolls that Moses wrote. So I'm saying to you, I note again, when you get home, this, I'm just giving you these extra notes. When you get home, you must check Luke chapter number 4, verse 17 to 21. Kuthiwa uJesu came into the synagogue. Wangena enkonzweni. Ngakubo kade egodukile, ethi akuyobona abazali. Mayefika enkonzweni, kwathiwa wasiza wafika. Sekuwena uzosiphatheliswa. Nikhona, bazalwane? And then when he stood, the records will funda, kuthiwa the attendee gave him the scrolls. So bathi noma ngabe uJesu, kodwa kune format. Scriptures are key here. Awuzusuka umusho njengokuthanda, uzosuka umusho njengokulogic. Amen. Every believer, every child of God, spend time in the scriptures, because namazulu ayivuma imibhalo. NoJesu akasho ukuthi, "Hayi, nguJesu lento ngiyazi ekhanda." IBhayibheli bamnikeza bese lithi, as he was paging through, he came across. Lo paging through, as he was reading, he came across a portion that says, "The Spirit of Lord is upon me." And I note his closing remarks after reading. He then says to them, "Today, these scriptures is fulfilled in your hearing." KwaJesu subjected his life to the scriptures. What le mibhalo igcwalisekile emehlweni. Nikhona, bazalwane bami? So never undermine scriptures, never undermine. Laba bantu abathanda ukuprofetha o one on one and so forth and so forth. They disregard scriptures. Bethembe uprofetha. I ngiyakululeka namhlanje. Ulengele engozini usho uprofetha kanti imbhalo awuyazi. Amen. Uyodla ungadliwa. Uyophuza noma ungaphuzi. Note another event similar. This one I take it as exceptional to the church now in the book of Acts, chapter number 8. These things ngizibhalile. Now, when you read the book of Acts, chapter number 8, verse 26, uyogcina number 4. Kuthiwa Philip had a revival somewhere else. Nemvuselelo. Uyashumayela, kubonakele kuphethukile. Bese kuthiwa he was then caught up by the Spirit. Wathathwa umoya from another city to another city. Wangagibela impongolo, wathathwa umoya ongcwele literally. Wahamba wambeka eceleni kwenqola ethiwa i-chariot. Wambeka eceleni kwale nqola. Yini indaba amthatha umoya embeka lapho? Kuthiwa kule nqola bekunendoda efunda uIsaiah. Kodwa ingawu understand. Hey. Oh, bazalwane bami, ni right God, sengiqedile. I'm saying there's a man here, he's coming from Jerusalem iya eEthiopia. Kade yokwenza iminikelo nazo zonke izinto zayo. Iyokhonza uSimakade. Manje busy ifunda uIsaiah. Kodwa ayimqondi ukuthi uthini. Iyezwa ukuthi uIsaiah ukhuluma ngoJesu. Yabona? Ukhuluma ngoJesu ukuthi wayeyiwundlu elingenacala, athi wathotshozwa, wahlatshwa, walinyazwa. Yebo, kuthiwa noma uyifunda le ndaba, ayizwa ukuthi kazi ubani lo. Kule concern yakhe about the written scriptures, amazulu took responsibility. Amen. Afukula umuntu from another city, ambeke eduze kwalo, asethi, No, lo akwazi le interest anayo ngembhalo, somlethela umuntu ozoyicacisa." The Bible says afukula uPhilip, ambeka kuyena, and you'll note the statement sa Philip mosufunda lapho. Kuthiwa uPhilip wathi mefekeni, wathi, "Uyaziqonda lento oyifunda la?" Kanti verse ubuza umuntu, washo lo, wathi, "Ngiqonda njani engekho ngichazelayo?" Kodwa impendulo seyifikile. The Bible says bahlala phansi, wachaza, then from there wambhabhatisa. You know the whole story. So I'm saying to you, look at the value attached to scriptures, that heavens had to fly a man. Ibhanoyi engakabi khona, Philip. Flew from another city to another city because of the agents yembhalo. Angandizeli ukuthi kuthiwa luzobhubhiswa, endizeli kunomuntu ofunda iBhayibheli. So every believer, every child of God, you must give yourself time to read scriptures. Nikhona zama? That's all for today. So if your faith has to work, you must, when you get this book of mine, Faith Volume 2, you'll get more details of that. I was just highlighting certain things that I believe you as a child of God, you must know. I'm saying if your faith has to work, you must be knowing scriptures. Because from scriptures you have lasting results. Yabona? Awucabange nje uNkulunkulu akuphendula, sekufanele ubuye futhi kusasa, same thing, uthi, "Hayi no, wangiphendula, hey, kodwa sekubuye waphahlazeka." Uyabona? So uyabona, uNkulunkulu wants to give you result from his word so much that you don't come back for the same issue. Uyabona? As eBhayibhelini asinawo ama-record umuntu wakwabuye bathi, "Hayi, le nto iyalunga," ukuthi ngokuhamba kwesikhathi kuyabuya fiphala. Akekho no wavuleka amehlo, wavuleka permanent. No, ayingahambi, wahamba permanent. Nikhona kodwa, bazali bami? It's how God does, because when you have the answer from him through his word, because of your faith, it sustains your faith, sustains the result. The word sustains the result. It's a permanent situation. I was tell you about this woman, First Samuel chapter number 1. Wafika wacela umntwana kanye. Kwathiwa umthandazo wakho usuzwakele, hamba ube nokuthula. Oh, after that it was child after child. But I don't hear another prayer request of a child. Because when God answers you, it's a permanent state. Ngeke ubuye ubuyele phansi sekuphendulile. Mele nje wakuphakamisa, is permanent. Awuzothi, "Hayi, irandi libuyele." Akho rand. It's the hand of the Lord through his word lifting you up. Because bazalwane bami, let me close this thing before ngize ngishumayele ngamavesi akwezinye indawo. Amavesi awafani. Ngolibona leli verse, angilibekele kwenye indawo, umuntu olishaqhuma ibhomu. No. Amavesi awafani. La ngifika amavesi a-strong kakhulu la. Akamakholwa. Lalelani, bazalwane bami. I want this you must know about what God is able to do. When he give you his word, then you put faith in that word. He give you result, and results are sustained. Sustained by him, sustained by your faith, sustained by the word that has brought forth the result. In this manner, Hebrews chapter number 1, when you get home, ufunde verses number 3. He sustained the universe by the word of his power. Yabona? Uba lesizulu lithi uphase konke ngezwi lamandla akhe. Isho njalo. Yeah. Now note that. When leli zwi lithi he upholds, liyangilimaza. Ngithanda lelithi he sustains the universe. Alithi uyena. Lithi ngamandla ezwi lakhe he sustain. Ngamanye wathumela izwi sekuwukuthi libambe lokho kube njalo. Leli gama eli sustained used there in the records of the Hebrews, leli gama says malithi sustain, lithi kuyohlale kukhona. In this sense, if kuyisihlahla, ngeke sisamila kwenye indawo, sohlale simile emhlabathini. Amen. That's part number one when it says he sustained. So that is why ungeke usifice kwenye indawo, ngeke ukuthi uyaphuma waphakama nasihlahla simila la phezulu emoyeni. No, there's a word that sustains it in the soil from where it came from. Amen. The second thing, makuthiwa it sustains, kuthiwa this way is keeping the form. That is why isihlahla ungeke uthi uyaqhamuka ilanga simise kwabhanana. Right, bazalwane? Cabanga ukuthi uphumela embileni, umbila ujikile so ama-grapes. So this word sustains that species. Ukuthi njalo kuyohlala isihlahla lesi sohlala sime kanje, sinale form. Number 3, it sustains productivity, even the seed that will come from that. Has to produce from the similar thing from where it came from. Amen. Kusho mama, ngeke uthole imbewu ephuma ewolintshini, kwasho ugogo, ephuma ewolintshini ithi mayitshala uvele uphume apple. No, there's a word that sustains productivity, that maintains the DNA of the same kind, so that out of the seed a similar thing comes out. Kuthiwa there's a word that sustains it. Njabona? So it's the same thing when God answers. Abanye benogogo bengibathakatha, nganoma basathakatha noma bethakatha into enjani, kodwa lento yokuthakatha ngiyayazi. Uma babengathakathi, mhlawumbe nathakatho, uJesu wanisiza, kodwa niyayibona into yokuthakatha ukuthi iyakhokhoba naye kwabanye baseduze kwenu. This is what happened uma uthakatha. Umuntu mekuthakatha akafiki nento akunike yona. Uma kwenzekile wanginika into, owazi ukuthi amazwi adlula lento akunikeze yona, because akekho umuntu ongathakathwa ngenhlabathi. Fanele inhlabathi ukukhulunywe kuyona, ngoba amazwi must sustain nomhlabathi. Ngawele emhlabathini, amazwi anamathela kuwe bese gcina lento eshiwo. Oh, bazalwane bami. So when your results are coming from the believed word, you must know that word will sustain those results. UNkulunkulu ngakahlulwa abathakathi. Khona omunye kade ngitshela ukuthi hayi, lento usho ukuthi into eyenzeka, into eyenzeka kumasi lapho ababonayo bathi lento isuka le, basho igama lendawo. So ke komkhulu bamuva bayale kanjalo, lento nje ife lesilandela regardless of the change of locations. Manje uma ubuze lelifu lafika kanjani, somebody declared a word. Mhlawumbe walikhuluma, wenza sacrifice, wachitha igazi. Wabona, yezwa abanye kuthiwa uphekwe imbiza ngesikhathi igxabha bese ememezela, ngesikhathi ukhuphuka umusi abiza amagama akhe, asho zonke izinto la kule ntuthu. Leyo nto ihambe yokufuna noma useGoli engafikanga. Uthakatha umuntu ongalazi iGoli, akukhuluma izwi bese kuphuma izwi elingena distance that will locate you wherever you are. Imagine when you believe the word, look at the results that the word can give you. Nikhona, bazalwane? Amen. So the word sustains you. It shall keep you. You just believe the word and results are exceptional. Amen. Sustainable results. So masiqala sithandaza ngoJanuary, asithandaze into esasiyithandazele yaphendula. Esithandazele enye ukuthi kulo nyaka naye esiyithandazelayo, ngoba leya i is in 10. The word believed give sustainable results. Baba Bishop, come and pray for us. The word believed gives sustainable results. Thank you, Baba Sunday. Father, we just want to thank you. Siyabonga Thixo wethu. This evening, dealing with the articles of our minds, giving us, Lord, the word, reminding us, Lord,